Da·sikario Congress-ni cassette-ko nia. Ia bilsi NPP-ni cassette-ko nigen. Angna party ticket-ko an·chingni National President ong·ja ripengrang. NPP-ni ticket-ko. Anga Dr. Mukulni right handed MDC changgni man·pilgipa. Indiba da·alo, maina an·chingni National President, NPP-ni dilgipa, angna ticket-ko on·aha? Na·simang gisik changchango chanchina nanggen. Bilsi 25, ia Ampati elakao MLA gri dongaha. MLA gnang dongkan party-ni manderang nemang duk ong·giparangko ra·dona angna ticket-ko on·aha. Mimina phone-giparang Congress-na phone-e opposition donge dukko chakgiparang, da·o an·ching baksa re·bagiparang, apsan level-o janggi tangkan nemang. Da·alo ruling party baksa dongpakan, Ampati elakao kusi ong·e tomtome MLA-ko man·e an·ching develop-ko ka·kan nemang da·alo angna ticket on·a. Ian kusini katta ripengrang. Angni apalalakode, na·chingni apalalakode, la simui gana iba nangona Dr. Mukul. Apal bang·dugaode, mui ga·sokja. Tikrikillaba mui ga·na nanga. Songsakaba mui ga·na nanga. South West Garo Hills District, Garo Hills gimik, Meghalaya gimik mui ga·sokjawa ripengrang. Chingni Ampatiode da·ode mui ga·ako bang·e jakkaljajok. Kobot darrachalai, kobota alak bang·e mui ga·gija media. Ka·sapae ripengrang, ka·sara ma·gipa pagiparang, angna Ampatio atchi kakgipa bi·sa Chingkombrani bi·sana vote on·bo, na·simang jakkalbo. Na·simangna, na·simangni neng·nikani aro duk mikchini somoio na·simang jakkaltoe angko jakkalna man·gen. Na·simangna ku·chakani, na·simangna, na·simangko mol·molani, batanggimin somoirango, dingtang dingtang badiaba choljokgija somoirango, maiba neng·nikani somoirango, maiba dakgualanirang dongode, na·simang kema ka·bo, indiba ia chango Ampatiko ra·dona, party-ko bilakatna. Na·simang Stevie Marakna vote on·bo, Stevie Marakna vote on·jaba NPP-na on·bo, an·chingni government ruling party-na on·bo. Mamung option dongjawa, mamung chol dongjawa. 2018 election bilsio sak 21, 22 MLA-rangko Congress Party man·genchimoba, an·chingni Meghalaya a·doko an·chingni gitcham former Chief Minister baksa, Dr. Mukul baksa, sorkariko rikna ku·mongna man·ja. Ian an·chingni dilgipa gitchamko namnikjaai, bini leadership-o namnikjaai ong·a inemung na·simang bebe ra·bo. NPP sak 19 man·a, indiba ia sak 19-chi baditana kingking government-ko rike da·alo bilsi 5-na chu·sokata. Aro mingsa katta na·simangna, na·simangni ka·sasiako kamona Boldamgre elakani ong·engon bilsi 2, term 2-na kingking opposition ong·e anga chakchikaha. Dr. Mukulna ka·saanga. Dr. Mukulni kamrangna mitela anga Ampatina. Indiba ia pilak kamrangkon government ruling-o dongesa daka. Da·alo ruling dongjaha, aro mikkangchi ruling ong·na chol dongjaha. Ampatiko togiangjok, an·tangni gandilko gopgipa a·songko, a·jako, anga mamung saloba nigaljawa ine agana. Da·alo an·tangni gandilko gopgipa atchirang songtangko bilsi 25, 30-na kingking ka·sae phone-ako, an·chingko grapa mikchrak mikchrak salchrake donanga. Circuit House-o meeting ka·a, bini noko meeting ka·a, darangba bini meeting-o chair ka·na gongja, anga Stevie Marak, local MDC ong·pae. Nang·ni kattao ra·aimang, bini kattako ra·aimang anga chair ka·e on·pa. Jensalo Dr. Mukul Ampatiko watanga, Songsakchina re·anga, manderangni ka·tongo ra·chakna man·jaha. 8000 margin-chi ama bini election-o, general election-o, indiba by-election-o, jasani gisepo 3000 mangmangchi ama 5000-o tangona. Manderangni sukonggijaniko mesokaha, aro da·o unbaksana ia 3000 vote-chi anggipaba man·naba dongarok aro pagipani mol·molani giminsa phone-e niaha. Man·jawa ripengrang. Da·aonaba election-kon ong·katbakuja. A·palkon gamkuja. Ripengrang, agrepile chiming badae gamjaode kandarangde dagram galaha. Dagram galgen ia Ampatio TMC. Masu hal skina man·ang man·jang dakako donange, gileng gileng gilteng teng game mona, mi·gia a·pal man·jajok, namjajok, ripengrang. An·chingni duk chakna nangani, ku·mongna nangani, bang·gija somaisan dongkuenga. An·chingni dal·begipa Pun susani, February jani 27 tariko ong·gen. Party-ni mande sakantiko, party-na kam ka·gipa sakantiko, na·simangko mol·molna kusi ong·bea. Na·simang nisanona sokkujana kingking ku·mongbo aro na·simangni ka·tongko mohor sue dal·dipet anga NPP ine na·simang chanchibo, mangrake an·tangtangko rakkibo, aro an·chingni dedrangna, Ampatini dedrangna, Ampati songna, na·simang ka·sae ruling party-na, NPP party-na vote-ko on·pachinani na·simang sakantiko mol·mole angni kan·dikgipa agananiko ianon matchotata, pilakkon mitela. Da·o na·song sakantin Stevi Marakni agangipa kattarangko na·song sakantin knana gita man·aha. Degimingna na·songara badia party-na support ka·engachim comment section-o comments-o na·song sakantin comments ka·na gita gualpanabe. Badia party-na na·ara chakengachim. Na·a gital mande ong·engchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita gualpanabe. Aro ba like ka·kujagenchim ong·ode like ka·na gita gualpanabe. Jerangan angni Instagram account-ko na·song follow ka·kujachim ukoba na·song sakantin follow ka·atna gita man·gen.